Oguzan Koç, que no bajó de la agenda de la revista tras su separación con Demet Özdemir, tuvo momentos tensos. El cantante pop, que apareció frente a su casa anoche, reaccionó diciendo: "No puedes tomarme una foto frente a mi casa". La pregunta que le hicieron sobre su exesposa hizo que el ambiente se tensara. Oguzan Koç, ¿quién te hace hacer estas preguntas? reaccionó diciendo: Oguzan Koç y Demet Özdemir se casaron el 26 de agosto de 2022. Poco tiempo después, los dos, que tenían acusaciones de separación sobre ellos, confirmaron la noticia con una declaración conjunta que hicieron en sus cuentas de redes sociales. Se divorciaron en la primera audiencia. La famosa pareja se divorció el 8 de mayo en una sola sesión. Los excónyuges no se exigieron nada el uno al otro en el caso que atendieron con sus abogados en Buyukada. Oguzhan utilizó cos para publicidad. Si bien la famosa cantante de pop sobre el divorcio no dijo una palabra, la bella actriz hizo una declaración sobre el comunicado. Recientemente se ha visto a Demet Ozdemir saliendo de la villa en la que viven juntos en Levent, donde aún vive Kos. Charló con los miembros de la prensa que lo esperaban a la salida. Dijo que vino a buscar sus pertenencias a casa y que estaban charlando con Kos. Llamando la atención con los papeles en la mano, Ozdemir dijo nos quedan algunas cosas las compré y hubo los mismos procedimientos los reporteros dijeron supongo que hablaste con él en casa y también con Oguzankos." cos respondiendo con una risa la actriz dijo no creas que te lo diré nunca nos separamos sin embargo según se habló en el backstage de la revista ozdemir realizó esta visita solo para crear una agenda la afirmación de que Oguzhan Kos estaba muy incómodo con el esfuerzo de la agenda del hermoso actor también llegó a la agenda. Kos, que apareció en su adille el día anterior, habló por primera vez sobre la separación. Reaccionando al ser visto frente a su casa, el cantante Oguzhan Kos dijo, No puedes tomarme una foto frente a mi casa. Salgo de la casa, voy al estudio, luego voy a mi casa. No sigas, yo no responderá a sus preguntas. Se hicieron preguntas a Oguzhan Kos sobre su matrimonio con demetoz Demir. Cuando escuchó la pregunta, ¿Tu divorcio es por celos? Kos se enojó y expresó su reacción con las siguientes palabras. Amigos, ustedes me conocen, por el amor de Dios, díganme quién les hace hacer esta pregunta. Sé que no la harán. Fracasamos, no pudimos manejar este matrimonio, se reveló. La pareja, que no se exigía nada el uno al otro, decidió continuar con su amistad. No olvides suscribirte y darle me gusta a mi canal para más.